obesità tengo una panza disdicevole me son magnato l'impossibile e me è rimasto tutto qua obesità una capricciosa con la rucola otto panini con la meusa e una guantiera di pignè and I lie in a bed and I watch outside I take deep breath and I'm really high and I feel what's going on and I say don't worry be happy e ancora adesso che gioco a carte e bevo vino per la gente del porto mi chiamo toni landolino e ancora adesso che giochi a carte e nessuno t'ha cagato per la gente del porto ti chiami Danino Impastato e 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